Hareudang, hareudang, hareudang. Engke lu kaya dangdang. Ya. Woi mas, ngomong-ngomong lagi seneng banget nih. Ah, sirik aja sih lu. Muka lu hitam dari dulu gak gua tanyain. Woi, nah gimana cewek lu kemarin? Gua mana tahu, serius. Yang mana emang kalian punya cewek? Ah, emang lu kagak tahu, Bang? Itu Bang, si biduan yang rameneh. Masa lu kagak tahu? Aneh. Mana ya? Oh, iya. Yang katanya kasetnya lagu tiga truk. Nah, yang itu, Bang. Oh iya, gue inget yang katanya keringetnya orang berani bayar sejuta. Iya. Soy, bener dah. Bang, ojek bang. Woi mas, jatah lu tuh. Mana? Terminal Kalideres bang. Rabotin lo banyak begini. Bayar double ya? Lah, double. Ini gue naik taksi yang ada AC-nya. Aksi lu naik taksi. Udah sana. Awas lu ya. Ancam aja lu. Sosokan tuh tukang ojek. Mentang-mentang gue bawa berat, awas lu ntar gue kerjain lu. Abang gampang. Banyak temen. Ya bohong. Ya ampun. Bang, ojek bang. Wih, jatah saya tuh. Kenapa aja lu? Gua kan belum narik. Lah, tadi ada penumpang nggak mau ditarik. Pale lumpuh kagak ngeliat tuh perabotan ditabrak-abrak. Udah, mendingan lu suwit berdua. Ayo, Ayo. jadi. Ah, tenang gua kan. Ah, sain. Asem lu mas. Gua nih. Mau mana nih? Sono bang, ke Angke. Mana? Ke Angke. Aduh, jangan kata ke Angke. Ke Kairo abang lakonin, demi Neng. Tapi bukan saya bang yang naik. Bukan Neng, itu siapa? Abang saya, no. Oh, cia lagi nih yang tadi. Waduh. Wih, kabur mana? Aduh, habis gua dapet cewek kagak, habis gua pada bocor. Ayo Doros, nah, perabotan lu banyak begini, bayar double ya. Double bang. Gue lupa. Siapa yang ngomong? Lu!